En el lanzamiento de la emisora La Calle, La Manda Más, 96.9 FM, le preguntamos a los asistentes con qué canción han superado una desilusión amorosa. Estas fueron sus respuestas. Una canción con lo que haya pasado una tusa, hay tantas, es dificilísimo elegir. Pero les voy a decir que después de La Ronca, definitivamente tiene que ser Señor. La he cantado con mis amigas entusadas cuando yo he estado entusada y pues ustedes saben que esa es la más. Yo paso una tusa con Me Bebí Tu Recuerdo de Gali Galeano. En mi mano izquierda tomé tu retrato y en la otra mano una copa de vino. Ay, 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 esa es. Yo creo que mis canciones son una excelente opción para pasar las tusas y para pasar el despecho. Te cogí la mala por jugar conmigo. Te cogí la mala, no te quiero ya. Una canción para pasar el despecho, para quitar la tusa, pues de Alzate, Maldita Traición. Pregunta difícil porque hace mucho rato ya no siento el despecho, pero hay que sentirlo. Que no ha sentido el despecho, está rajado. Pero yo creo que cualquier ranchera de José Alfredo Jiménez o una que otra de Javier Solís es buena consejera para el despecho. Nadie se ha muerto de despecho. Métale una ranchera de Javier Solís o de José Alfredo Jiménez y le funciona. Bueno, a Sara Uribe, esa canción de despecho que le ha quitado la tusa, la verdad no me la han quitado, pero me encanta Banda MS, Mi Razón de Ser, me encanta Espinoza Paz, Qué Mal Te Ves Sin Mí, me encanta Alzate, Papá, Maldita Traición y Amor Verdadero. Mejor dicho, todos me gustan, por eso estoy aquí en La Calle 96.9. Bueno, la canción de despecho que me ha quitado la tusa, porque al final es uno diciendo una mentira, que al final uno sabe que está herido del corazón, pero de alguna u otra manera es como esa canción que uno cuando están los amigos sale allá a decir: por presumir a mis amigos les conté que en el amor ninguna pena me aniquila, que para probarles de tus besos me olvidé y me bastaron unos tragos de tequila, y por dentro está uno muerto del dolor. Dos canciones indiscutiblemente me ayudan a vivir una buena tusa. La primera de ellas es Me Dedico a Beber y Beber de Alzate y, por supuesto, La Última Farra de Jason Jiménez. Son dos canciones que a mí no me pueden faltar a la hora de enfrentarme a una buena tusa, pero hace mucho tiempo que no estoy entusada, pero en el caso que estuviera, esas serían mis dos canciones bandera. Un beso para todos. Hay una canción en especial que me encanta, de despecho, que se llama La Mexicana, de Bacilos, de Jorge Villamizar, que estoy seguro, seguramente va a pasar por aquí, por la calle. Los quiero mucho, cuídense. Chao.